Ngā tūmomo ine o ngā tīpuna mātua. I ngā wā o ngā tīpuna mātua kāhore i a rātou ngā taputapu ine pērā i a tātou i tēnei wā. Kāhore he ine rākau, kāhore he rauemi kia āta ine i ngā tūmomo mahi whakairo, ngā mahi tukutuku me ngā mahi hanga waka. Ko tā rātou i whakamahi ko ētahi wāhanga o te tinana. Anei e whai ake nei ko ētahi o ngā tūmomo inenga i whakamahi e ngā tīpuna. Ko te awa nui tēnei. Ko te tōiti, kōiti rānei. Ko Matikara te ingoa o tēnei inenga, ā, ko te whānuitanga o te ringa. Ko tēnei tūmomo inenga, ko te ringa. Ko tēnei tūmomo inenga, Te tuke, ā, tae rawa ki te kumi. Ko te wero kei mua i a koutou e Iti Kahurangi, i whakamātauria i ēnei tūmomo inenga, mā te ine i ētahi taputapu me ētahi wāhanga o tō whare. Anei e whakaatu ana he tauira e kite ai koutou me pēhea te āta whakamātauria i ēnei tūmomo inenga o ngā tīpuna mātua. Kia kaua koutou e wareware whakaatu mai i te whānui me te whāroa o ngā tūmomo taputapu e whai ake nei. He tauira tēnei o te whakamahi i te inenga tuke. Me te kō. Ā, ko tēnei te tauira hei whakamātauria i te inenga kumi. Anei e whai ake nei ko ngā tūmomo mahi hei mahi mā koutou. Tēnā, tuhia mai ō tatauranga, whakaatu hoki mai he pikitia ka tonoa mai ki ahau. Ko takoto te mānuka tēnā hikina, kawea ake i Tikahurangi. Mauri ora!